Assalamualaikum guys. Kali ini saya akan memberikan tips bagaimana cara menyembuhkan batuk pada anak atau orang dewasa. Bahan-bahannya mudah dicari. Yang pertama, carilah daun mayana. Yang kedua, kunyit basah. Oke guys, untuk mempersingkat, pertama kita parut dulu kunyit basahnya. Ini guys, saya sudah parut. Terus yang kunyit yang sudah saya parut, nah, kita pisahkan ini parutnya. Terus kita ambil 7 daun mayana, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nah, oke guys, sudah itu kita aduk ya bersama, kita remas-remas bersama kunyitnya. Sampai keluar. Oke guys, kita remas-remas. Oke, sudah ini jadi. Nah, setelah itu kita press di gelas ya. Oke guys, ini hasilnya, perasan daun mayana dengan kunyit. Ini dapat menyembuhkan batuk untuk anak-anak maupun orang dewasa. Di samping menyembuhkan batuk, ini kalau anak-anak atau anak remaja yang nafsu makannya kurang atau orang dewasa juga bagus untuk diminum ini supaya menambah nafsu makan. Oke guys, silakan dicoba. Semoga tips kali ini bermanfaat untuk kalian. Assalamualaikum.